Ӕз дӕ зарынмӕ куы хъусын, уӕд хъӕлдзӕгдӕрӕй фӕкусын. О, мӕ хуры хай, азар-ма чызгай. Мах бар нал сты нӕ сӕртӕ, азар, цалынмӕ дӕ зӕрдӕ не ссау фырмӕстӕй, адӕмы мӕтӕй. Адӕмӕн зӕхх у йӕ дарӕг, азар, ракӕ мыл иу хъарӕг, о мӕ бон-иу зӕхх, байстой нын нӕ зӕхх. Нал дӕ бахъӕудзӕн ныррувын, азар, сахуыр мӕ кӕ кувын. Ма фӕлиз тӕргай, о мӕ хуры хай. Ды дӕр радзур. Мадта гъенур ба радзорай ду дӕр. Расскажи и ты. Ныр радзур ды дӕр. Радзур ды дӕр. Расскажи и ты. Ныр та дӕ рад у, радзур нын иронау. Ныр мӕ дзӕбӕх кӕстӕр ды дӕр радзур ӕмдзӕвгӕтӕ иронау, нӕртон ӕвзагыл. Ды дӕ мӕ цин, мӕ цардамонд, фыдыбӕстӕ дӕуӕй мӕнӕн зынаргъдӕр, адджындӕр нӕ уыдис ӕмӕ нӕй. Радзур ды дӕр.